Ingin mengolah kain dan busa bekas menjadi bahan daur ulang yang lebih bermanfaat? Mesin pencacah kain busa bekas ini adalah solusi terbaik untuk industri kreatif dan pengolahan limbah. Dengan pisau tajam dan motor bertenaga, mesin ini mampu mencacah berbagai jenis kain serta busa dengan cepat dan efisien. Cocok untuk produksi isian bantal, boneka, atau kebutuhan industri lainnya. Keunggulan: 1. Mampu mencacah berbagai jenis kain busa bekas. 2. Efisien dan hemat energi. 3. Cocok untuk UMKM dan industri besar.